Jubilee song hung lhun ding jeh in, Nu Nengchunlou in jong thupi tah in angah in, Nu Hechong in jong angah in, Nu Nengboi in jong angah in, Nu Heneng, Heuthongboi le Sangkim nu le pan jong angah in, Sangkim in jong angah in, Heuthongboi lo. Sangkim nu le pan jong angah in, chaten jong Jubilee song hung lhun ding kipana jal in angah uve. Heuthongboi langa mo ho. Langa um in, houbung secretary, treasurer pu. Haosa jong langa khun aum in, houin mai a tun Jubilee song hung lhung tai. Mipite ho na kipa lou ham? 25 lhinna Jubilee song hung lhun hi akipah jouse hung doh uvo. Kei jong ka kipah in. Kei le ka insung mite jong hitabang ka mu ding ka mu lou ding ka het lou jeh in tuchung ka mu tan. Ka kipah in ka ngah e. Kei jong ha ban ka kipah e. Secretary pu nge ga la. Secretary pu jong, youth secretary pu jong. Lang a ding to na mai kimu. Silver Jubilee. Talak ka ne ji a he. Silver Jubilee. Kipana jal in amang ji nei va di tai. Ngai ngai chairman pa, chairman pa jong hung in. Ama jong kipah le, suna pat pung 3 a nga pat nai te. Ama vang hin. Len to lai in jong phalou a nga jing. Ken jong ama ka dinpi pi jing he. Okay, thank you. Tun gari ahung lhung tai. Secretary pu hi lang in ve o. He mi thang lang ve tang o. Amani hin anga he. Song hung lhun ding anga he. Tun gari ahung lhung tai. Silver Jubilee Secretary pu. Treasurer pa jo ha. Okay, secretary kaisa. Tun song ahung lhung tan, gari ahung lhung tan, kipa um e. Oi, chong houbung treasurer pa jong tu tah tah in ahung lhung e. Adang la, adang la. Ka la, ka la. Ma hin, Lunminthang pa deh deh hin, pung 3 a, nute an ngol taona ka che uva, ka hung kile uva, pat na chu ana nga pat nai te, ka mu pat nai te. Nge. Ka tel sai ta. Tuni sun nilhung kei jingkah thua pat anga chu tu kei ahi na anga doh he. Mitmul sao le va nga he. Chairman pa he. Kipa me. Hung tai. Kho sunga pate pasal gollhang ho hung vin chi kho lha diu ahi tai.